Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ayo, Mas Rul. Belum ke sini ya, benar ya, ke sini. Temu kok. Kana'-kana' la talèm, wah. Sampai tadi. Blong, blong. Blong. Padâ lo apal. Cek kita hitung, Be. Iya, iya. Hitungnya, ya. Kal tengah. Wah. Mèra, potè, cellong. Mèra. Potè. Potè. Cellong. Nih, guna sepeda nih, Mu. Dua, tiga. Apa pèghâ' kalambhi biru? Paya. Dul. Malè apa sè lipen, Bu? Ojo nonton. Kena gincu. Ojo nonton. Ali. Alipen, Bu. Oh, iya, iya. Oh, para', Can, para'. Apa ingatan, Bu? Lima. Ali. Kamu pira?